Thusim hung kipat na hin, nupi khat ahung kivetsah in, ama hi bazar dunga khu pot joh ji dan ana hi. Lungset umtah ahin, chule ama hin chapa khat jong ana nei jin, chule achapa min hi eihon kahet thei dingin Lelin in kou tau hite. Achapa Lelin hitoh hung kikhosa ahiuvin, ama hi aneo laiya hi apa in ana dalha ahitan, hijeh a chu anu toh hin hitia genthei tah a hinkho hin mang jing ahiuvin. Anu jong hi nikhat hi ama jong hi bazar in achen, pot joh chun ache tan ahile, hiche achena hin aman jong apot ho chu ahin kilhah chai in, hiti chun nilhah langin in langa ahung tan ahi. Ajing in jong hiti chun pot joh hin ache kit in, ama hi jingkah matah le thou ji a pot hi aga joh ji hin, achapa Lelin hin bu ho aga thah ji hin, hiche ni jingkah a jong chun ama hi achen ahile, achapa Lelin in jong pung 8 makhai ho ahin phat na hin, hiche anu ding hi bu ho ama asem tup pen bu le me chu aga thah tan ahi. Aga thah ahile, vangset umtah in lampi a hin gari khat in, gari neo ho khat in ahin tat kha in, hiche gari neo ahin tat kha chu numei hi ni ahin, amani jong hi, numei teni jong hi loicha phatah ani hon adan ahi. Numei teni min jong hi eiho kahet thei dingin, khat hi driver nu hi Thethem in kou hitin, chule aloinu hi Joyce in kou tau hite. Thethem le Joyce jong chu akiphalam lheh jeng lhonin, amanin jong, "He o, nakisuh kha am?" tin adong pai lhonin ahile, Lelin in jong, "Ima kati val poi," atin, hinla numei teni chu akiphalam lheh jeng lhonin, "He o, hoilang che ding nahi a, hitia hi bu le me ho ama nahin poh a nahung ham?" tin asei jin ahile, Lelin in jong, "Kanu pot ajoh ji hin, hijeh chun ken jong bu le me ho hi hitia hi niseh banga hi kathah ji ahi," tin asei tan ahile, numei tenin jong, "Ahile, tua ipi nathah ding tam, bu ho la akibochai tan," atin ahile, Lelin in jong, "Akhoh poi, bu ho chu ken thah in gahon kit ing kating, gathah kit tang kate," atin ahile, numei teni jong chun, "Nanu umna chu neiseipeh in," atile, pasalpan jong aseipeh dih pon, hinla pasalpa hi bu hona achen ahile, hiche bu ahin hon min kit phat na chun, anu chu ahung thah kit gon ahile, anu in jong amu mu chun, "Boi, kavaset jenge," atin ahile, hiche chun Lelin in jong, "Ipi nani a nava ham?" tin asei jin ahile, anu jong chun, "Nang hung masang jep a chun numei ni ahungin amani chun bu ho ama thil tamtah nei nehsah lhonin ahile, kavaset tai," atin ahile, hiche chun Lelin in jong ahet pai jengin, Thethem le Joyce te chu ahet pai jengin, ama jong akiphalam lheh jengin ahi. Hiche chun Lelin jong anu toh chun hiti chun pot chu ajoh lhonin, ajoh chai phat na chun in langa ache lhon tan ahi. In langa ache lhon ahile, nilhah ahin Lelin nu hi ahung dammo tan. Ahung dammo phat na chun Lelin jong hi alunggim tan. Anu in jong, "Boi, kei khel in pot ho kajoh tan," tin asei jin ahile, hiche chun Lelin jong hi jingkah matah hin pot joh in ache tan ahi. Pot joh in achen ahile, hiche chun vai ho ahung hi phat na hin, numei teni chu ahung kit lhonin, Lelin hi, "Ibola tuni nanu tou lou a, ibola nang najoh ham?" tin asei jin ahile, Lelin in jong, "Kanu tujan a chun adammo in, hijeh a chu ken kanu kahung khel tai," atin ahile, numei teni jong chun, "He o, nagil kel am?" tin asei in le, Lelin in jong mi kiphalam se hijeh chun, "Kagil akel val poi," atin, hinla numei teni chun cha ho chule ipi ham chu anehsah lhonin, hiche chun ama jong avaset tan ahi. Hiche chun numei teni jong chun, "Keini jong bol ding kanei dih lhon pon, nathil joh hi joh khom taute," ati lhonin, amahon jong hiti chun ajoh khom tauvin, hiti chun nomtah in um tauvin ahi. Nilhah lang ahi phat in, Lelin jong in langa ache gon in le, Thethem chun, "He o, kahung thah lhon ham?" tin asei jin ahile, Lelin jong akiphalam in, hinla amanin jong hiti bang chun asei sei lhon jengin, hiche chun anu kom gei in gei chu Lelin chu agathah lhon tan ahi. Agathah lhung lhon phat na chun numeinu Thethem jong chun anu chu sum 2000 hi apen, "He nu, kei jong nangho bangma mi genthei kahi in, hijeh chun hiche 2000 hin ana kijen in," tin asei jin, hiti chun anu dalhan tan ahi. Hiche chun Lelin in jong Thethem chu aven ahile adei in, chule alung jong alungset tan ahi. Ajeh chu anu hichan gei agel khoh thei chu aman jong tabang a chun, ale kei eidei jeh ahi, kanu jong hi tia hi gel khoh ham tin, ama le ama chu hiti chun alunggel in akichem tan ahi. Nilhah jan in jong hiti chun a imut in jong Thethem thusei chu, chule Thethem amel hoi nau chu alunggel in agel jing jeng in ahi. ajingin ama jong anmu kom hin aseitan, Henu, Thethem chu kadei e, kalungset e, tin asei jengin ahile, anu in jong, Boi, eini migenthei amaho mihaocha hin, iti nalungset jongle amahon nadei pouvinte, tin aseijin ahile, Leilen jong asei tete jin, hiche chun anu in jong pot chu agajohsah kit tan ahile, hiche chun Thethem jong aloinu jouse toh chun ahung kit lhonin, hiti chun amani jong nidanga abol banga chun nehthei ho ama chohpeh kit tan ahi. Hiche chun Leilen in jong Thethem koma chun, Khatvei nang toh kakihou nom e, tin aseijin le, Thethem in jong, Ipi thu ham, tin asei tan ahile, hiche chun Leilen in jong Thethem koma chun tamsei louvin alungsetna thu chu asei pai tan ahile, Thethem jong chu akiphalam lheh jengin, Kei tabang la lungset chang thei kahipoi, ajeh chu langa hi kei lekha sima hung maimai kahin, chule nagenthei jeh a kakithopi ahibouve, tin asei tan ahile, Leilen in jong hitia chun aseite aseite jengin ahile, Thethem jong chun, Hitia chu kei neidei mongmong, neilungset mongmong le ka in uvin chen lang, kanu le kapa komin gakithumin, eikithumin, tin asei tan ahi. Hiche chun Leilen in jong anu koma chun asei tan, Thethem thusei ho asei in ahile, anu in, Che hih in boi, nagenthei ding ahi, nalha hung se ding ahi, atin, hinlah anu thusei chu ana ngai deh pon, aman jong, Henu, kaneo a pat nathusei hi kana ngai jingin, hinlah tunin vang nacha thusei jong lungset tah in neingaipeh in, tin anu koma chun ataotho tan ahile, hiche chun anu in jong, Che tan boi, che tan, atin, hiche chun Leilen jong chu ache tan ahi. Leilen ache phat na chun Thethem te in alhun a chun in chu anom lheh jengin, Thethem te hi mihao te ahin, chule amaho hi mi bolthei tah ahiuvin, khosung uva dinga jong ahao pen loi khat hi diu dan ahitai. Hiche chun Thethem jong aumin, Leilen in jong Thethem nu chu chibai aga bolin ahile, Thethem nu chun migenthei ahi ti chu ahet phat na chun chibai jong abol nom pon, hiti chun Leilen jong chua kona hinkho genthei hung kipan ding ahitai. Chua chun Thethem nu jong, Ipi nangaito a nung ham, atin aseijin ahile, Leilen in jong tamsei louvin, Henu, nachanu Thethem hi kalungset in, hijeh chun kalungset jeh in nang koma hiche nachanu Thethem hi hung kithum kahi, tin asei tan ahile, Thethem nu in jong, Hitia chu kachanu nalungset mongmong hile, kabong ho khu neichinpeh in lang, chule kabong ho nachin chai jou tengle bou kachanu kapeh ding ahi, tin asei tan ahi. Hiche chun Leilen jong chu atha anomin, bong chin pou chu atin, hiche chun ama jong bong ching ding chun akigot tan ahi. Hiche bong achin chun, bong phat na chun jan ahung hitan ahile, jan ahi phat na chun Leilen jong lupna khat na aga lup ut le, Thethem nu chun ahin sen pai in, Hilai nang lupna thei ahipoi, nang lupna ding langa mun kisem e, tin, hiche chun akopin achen ahile, bong in ahin, hilai bong in koma chun lupna khat neocha aumin, hiche lai chun pon jong umpon, dip ho bou aumin, bora ho bou aumin, hiche bora chung hoa chun alupsah tan ahi. Leilen jong ahivang imacha agel deh pon, hiti chun a imun ajingin, aman jong hiti chun Thethem nu chun bu ahung thah in bu chu anen, aneh chai phat in ama jong bong ho chu apuiyin, hiti chun bong chingin che pan tan ahi. Bong chinga achin ahile, bong achin a jong chun hiti chun Thethem chan ding poi tin alunggel a chun akichemin, nomtah in hinkho amangin, nilhah ahung hitan, nilhah ahung hi phat na chun Thethem nu komin jong, Henu, kagil akel e, tuni imacha kaneh da le kagil akel val e, tin asei tan ahile, Thethem nu in jong, Bu jong um tapoi, me jong um tapoi, kana chai tauve, tin ahin seiyin. Hichun Leilen jong ahung kiphalam tai jeng, ama hi mi hina, mi kiphalam se ahi jeh chun, Thethem nu koma chun, Akhoh deh poi je, atin, ama jong hiti chun bong in a lupna lang chun aga lum kit tan ahi. Jan hin agilkel in, hinlah agilkel vang le chun insung chu gate kikhah ahitah jeh chun tui jong adon deh pon tin jan khovah hel umin, ajingkah in jong tui don a ache got ahile, anu in, Ipi tongkhoh bon lou, ipi tui ho, cha ho pon don got ham, tin ahin seiyin, hinlah ama jong kiphalam tah in adangchah val jeh chun tui adon in, hiti chun jing an neh phat hung kit phat na chun jing an ne dinga ache got ahile, anu in anehsah kit tapon, ama jong hichea chun ahinkho genthei hung kipan tan ahi. Hichea chun ama jong bong chingin achen ahile, agilkel tama ahile atha jong abei jeng tan. Hichea chun Joyce hi, Thethem loinu Joyce hi ahungin, hiche Joyce jong chun, He u Len, Thethem khu kaloinu khu mipha ahin, hinlah anu vang khu miphamo tah ahi bouve. Thethem hi nachanna dinga hitia lampi nabolpeh in, hinlah achanu jong nape deh ponte. Khosunga hi mihausa tah khat aumin, hiche mihausa te chapa toh khun kichensah ding ati hin, nang nape deh ponte tin, hinlah Leilen in jong ama thusei chu ana nahsah deh pon, hinlah hiche bong chinga achin banga chun aching jing jengin ahile, go hi hajun ahung juh in, go ahung juh phat na chun Leilen in jong abong ho chu apuiyin, nilhah lang ma ahitah jeh chun abong ho chu in langa ahoi in ahile, abong khat hi aum tapon. Hiche phat a chun lou kon ho hi mi ahungin, hiche lou kon ho koma chun, kabong hon hi einoi peh in, ken kabong khat amangin hiche kakiholdoh ding ahi tin aseijin, aman jong hitia chun lou kon ho chu abong dang ho chu ahoisah in, ama jong abong chu agahol tan ahi. Bong chu agahol in ahile, bong chu ahin mu tan, go juh tama ahile, adammo jengin, akhoh doh jengin ahi. In alhun phat in abong ho jong ana hen deh pouvin, aman abong ho chu ana hen in, anu komin, Thethem nu koma chun achen, Henu, lou umlou ham, kadang, kadammo in chule kagil jong akel e, bu jong umlou ham tin asei in ahile, anu chun ahin sen pai in, lou um umpon chule bu jong umpoi tin, hichea chun Lilin jong chu akiphalam se ma hijeh chun alel valeng tan, adammo doh jeng hinlah anu chun, Thethem nu chun ahetthem peh deh pon, ama jong bong in langa chun tui don lou, imacha nelou, lou nelou chun agalum in, jan in jong adammo agenthei lheh jengin, ahivanga chun ajingkah in jong hiti chun tui jong agadon ngam tapon, akiphalam val jeh chun bu jong agane nom tapon, agane ngam tapon. Aman jong bong chin phat hi kit phat a chun abong te hi akipui phei jin, bong ching a chun ache kit tan ahi. Bong ching a ache kit le Joyce jong hi ahung kit in, Joyce jong hin, nagop jeng tai, natahsa jong kikhel jeng tai, nalim namel jong kikhel tai, nalunggel hi genthei tei ding ahi. Thethem nu kasei banga chu ama khu soh le kol a bou naman mai mai ahi. Chusanga chun keihon in heu len hung um tan tin Joyce hin asei jin ahile, Lilin jong chun agel thei deh kit pon, hichea chun Joyce in jong bu themkhat ahin poh chu, hiche Lilin chu anehsah in le, Lilin chun ane jah jah jengin, Thethem chun, Joyce chun ave in, abu neh chu alungset lheh jengin ahi. Hichea chun Lilin jong hiti chun ava phat chun Joyce jong ache kit tan, aman jong bong ho chu achingin, bong ho achin jou chun in langa ache kit in ahile, in lang alhun phat a chun, hiche nilhah abon chun bu hi themkhat anop in, hiche bu chu neocha aneh in, hiche chun jan in a imu tan ahi. A imu in ahile, ajing a chun akhosung uvin mi khat in ahung thi in, hiche ahung thi jeh chun ama jong hiche mithi pa chu nit ding ati jeh chun ama jong bong ching dinga akigot tapon hinlah, Thethem nu chun bong ching in asol thotho uvin ahi. Aman jong lhan khu, lhan mol kom ho chun bong ho chu achingin ahile, Thethem jong hi amu kha behseh louvin, chuni hin Thethem amu in, Thethem hin cha ahin dom in, hiche lhan lai ho ding chu cha ahin dom ahin, hiche cha ahin dom chu Lilin in jong amu phat in Thethem chu akihoupi in, ating in lampi a chun, Them, kalungset nahi, nangin jong neihetthem peh ding katahsan tan, kahinkho jong agenthei lheh jeng tai tin asei jin, Thethem vang chun Lilin chu akisemna ho jong chu akidah in, hijeh chun Lilin koma chun, neihou hou hih in tin asei jin ahile, Lilin jong alunghang in, kanu komin titi neihung kithum in atin, kakithum in, nang changin nu, nanu neibol genthei nikah, nang neibol genthei got ham tin, Thethem chu akhut ga atut in ahile, Thethem jong chu ahung peng pai in, hichea chun lhan lai ho chu ahung in, Thethem adoh lou, hiche pa hi neisuhse got e, atin asei jin ahile, hichea chun lhan lai ho chun Lilin chu voh chachan avo tauvin ahi. Hichea chun Joyce jong hi ahung kit in, Joyce chun ahung phel in, hichea chun aman jong Lilin hi in langa ana pui tan ahi. In langa ana pui in, hichea chun Lilin chu ajen in, bu ho ama anehsah in, hichea chun Joyce nu le pa jong chun, Boi, anu khu mipha nisah a in ama khun um na um jeng ham, anu khu mi kiletsah ahi bouve, soh le kol mai mai a bou naman got ahi, tin asei jin. Achanu sei bang bang Joyce in Lilin koma asei bang bang chun anu le pa jong aseipeh tan ahile, Lilin jong chun alunggel ahung kikhel lhon in, hichea chun aman jong jan hin Joyce te in a imun ahile, amang hin anu hi amu in, hichea chun anu hi ijem ham ti hi ti ahe tan, hijeh chun Lilin nu le pa, Joyce nu le pa koma chun, na phone khatvei neimansah in atin, hichea chun aman jong aphone mangin, anu chun, anu chu phone abol, abol pon, abol thei pon, hijeh chun akhosung mi ho phone abol in, kanu damdam anam tin asei in ahile, hichea phone ahi na akihoupi pa jong chun, nanu hi adamlou na sot na sot tabouve, lungset tah in hung kimupin atin asei tan ahile, chun Lilin jong Joyce nu le pa koma chun asei tan, anu dammo thu asei in le, Joyce nu le pa chun anatpi lheh jeng chule, Joyce jong hi ana natpi lheh jeng in, hichea chun Joyce in jong, Heu Lin, che hih in ti jong leng la, nache thotho ding ahin, hinla nache tah jongle lungset tah in hung kile kit in, ajeh chu Thethem sanga, Thethem nangin nalungset in, hinla ama sanga apha jong nakimu ding ahin, chule nakoma jong nalungset tah khat ading e tin, Lilin jong chun ahepai tan, koi dang hi Joyce in alungset thu chu akihet tan, hijongle ama chun anu lang bou chu agel tah jeh chun, hichea chun anu kom hin ache tan ahi. Anu kom hin ache in alhun, In alhun le vangset umtah in anu hi ana thi tan. Hiche chun ama jong hi akap jengin, anu ka um chun, "Henu, nei ngaidam in," tin asei sei jengin, hinlah thil jouse alap tapon, anu in ana sol lou chun, che da le anu thanom tah in kho man ding, ama jong lunggel genthei lou ding, anu adalhah a, alap lou ding khat a achen, hiti chun genthei tah a mi in a hinkho gaman a, ahung kile kit phat na anu jong athisa mel aput chu, ama jong alunggel hi kikhel mong mong tan, alung jong mohnat jengin, hiti chun aman jong tamsei louva chun anu long chu akivui in ama jong in in aum tan ahi. Hiche in a aum a chun Joyce hin call ahin bol in, Lelen kom hin, "Khatvei beh kakhouvin hung in," tin asei sei jengin, chule Joyce in Lelen kom a chun, "Tua nalungset pen u Thethem jong chu ji nei ding ahitai, ama jong dongma anei jin, khosunga mihaosa te chapa toh kingai ahitai," tin asei jin le, Lelen chu alunggel genthei ding a, alunggel chu agenthei cheh cheh jengin, hiche chun aman jong, "Henge, khatvei beh kahung ding ahi," tin ahung umdan hi ache ni ding ni ahi. Thethem te hin mihaosa te chapa jong hi kicheng tei ding ahin, hiche chun ama jong achen, hiche kin chu ahom tan ahi. Ama jong alungna lheh jengin alha jong asen, hinlah alungnat lhaset vang a chun mi genthei ahi jeh chun Thethem nu chun adeilou hi khet jeh chun ama jong hi imacha asei deh pon, akineo chun avet thouvin hinlah agajao pon, hiti chun amani jong hi nomtah in golnop amangin, Thethem toh mihaosa te chapa hin golnop amang lhonin, hiti chun akichensah chai tauvin ahi. Hiti chun phat ahung che, ahung che jengin le, Thethem teni jong hi ahung kitoh mo cheh cheh tan, Thethem jong hin nao ahin vop mi tan, ajipan nao ahin vop mi ahet phat na chun ama hi a in langa hi khatvei, ajinu koma hi asei a, "In lang khatvei kache ding ahi," atin, apu te in lang phat na hi, che ajipa hi kache a, hiche a ache na chun ajipa hi ahung kile mong mong tapon, ahung kile mong mong lou phat na chun Thethem jong alunggim tan, hiche ajipa chu phone call abol in le, call jong chu apick tapon, hiche chun ama jong jan khovah helen ti chun ajipa anga in, ajipa chu ahung mong mong tapon ahi. Ajingin, jingkah matah in ajipa amu lou phat na chun ache kit in, hiche mihaosa te chapa, apu te in langa, ajipa, apu te in langa ache jeh chun apu te agadoh tan ahile, "Najipa tujan a chun gampam in atong ding ache tai," ahin tipeh in ahile, Thethem jong hi amitlhi adoh jengin, alungna lheh jengin, "Ibola nei dalhah ham, ji kicheng jong kicheng lhon ta, hitabanga ibola hinkho man ham?" tin ajipa chu phone acall abol bol jengin le, ajipa chun call jong chu apick pon, hiti chun alunggel hi agenthei lheh jeng tan ahi. Hiche chun alunggel genthei val phat na chun anu ho kom in jong hin asei chop tan ahile, anu jong hi atom lheh jengin ahi. Hinlah phat chomkhat jouva hin, hiche Thethem jong anao vop jong ahung kicheh, ahung kicheh tan, ama jong ahin lel cheh cheh jeng tan. Hiche chun khatvei hi call abol in ahile, ajipa chu ahin call doh in, ajipa chu, "Ibola nana jam tam, ibola kicheng tah tia hinkho naman a, thu jong seilouva nomtah tia gampam a napotdoh ding ham?" tile, atin, ahousi jah jah jengin, "Nao jong kavop tai," ahin tin ahile, ajipan, "Nao chu nasulha jengin, chule nangin jong nomtah in nunga hinkho thei mang kit jengin, ken jong langa hi gollhang hinkho thah aman kit ding kati tai. Nang hi kadei a kakichenpi jong ahipoi. Nanu hon, nanu le chule kapa thon ha sei behseh jeh bou kakichenpi nahi, nang hi kalung jong kalungset poi," tin asei jin ahile, Thethem jong chu alungna lheh jengin, hiti chun akinah lhonin, "Nao vang kasuhlhah lou ding ahi, nang jong nahinkho a navangphat deh lou ding ahi," tin phone chu pasal pan, hiti chun ajinun hitia chu lungna tah a thu seipeh in ajipa chun phone ahin tha tan, hichun acall kit in ahile acall chu apick mong mong kit tapon, hiti chun genthei tah in hiche Thethem jong hinkho ahin mang tan ahi. Langkhat a Joyce le Lelen jong hi amani jong ana kingai lhon ahitan, Joyce hin jong Lelen hi alungset lheh jengin, hijeh chun Lelen in jong Joyce nu le pa kom chun, "Henu hepa, nangni nei ngailut na jong kahe, hinlah khatvei beh kakholang uva hi che kit ing kating, kanu thi hita jongle ka in mun u beh khatvei kaveng kating, chule in pang ho kisuhtheng ing kate, ahithei ahi jongle hiti hin thil le lou hon kipohdoh ing kating, nangho in ham khat a hung um tang kate," tin aseiyin le, hiche chun Joyce nu le pa chun akipapi lheh jengin, hinlah Joyce hin ana sol nom pon, "Heu Len, che tatan, nache le ken jong nanung kahin jui ding ahi," tin aseijin ahile, hiche chun Lelen in jong, "Hung kile pai kit ding bou ahitai," tin, hinlah Joyce hin angai lheh jengin, alungset lheh jengin, Joyce jong hin che tatan ati ti vang chun Lelen hin kipatdoh tan, ana che tan ahi. Achen, akholang alhun phat na chun ama jong alunghel lheh jengin, in mun ho avet le anu toh lhatna jeng, alhatna jeng chu amu jeng tan, hinlah ama jong hi kou kit phat chesa chu kou kit thei le, nom jengin hinlah phat chesa vang kou kit thei tapon. Hijeh chun ama jong hiti chun insunga chun atouvin ti chun alunggel le, agel in agenthei lheh jengin, hiti chun in muna ho, in vel ho chu avat theng set in chule athil ho jong kisem a, chujou chuteng langa um ding ati tan. Hichun akhosung mi hon jong a-it lheh jeng, aloi agol hon jong Lelen a-it lheh jeng, che ta tan, la hin jong um tan tin asei in hinlah Lelen jong laiya kanu jong athi hitan. Um jong leng kalunggel genthei thei jeng ding, hiche sangin mun chom in jong che tang kate, atin, hiche chun aman jong apot ho hi akisem in, hiche Joyce te kho lang hi ana jon tan ahi. Hiche chun Joyce jong hin Lelen hung ding ahet jeh chun lampin ana nga in, lampin akimuto na chun athanom behseh in Joyce hi amitlhi doh jengin, hiche Lelen chu akol in akap jengin ahi. Lelen jong hiche chun Joyce koma chun, ibola hitia nei ngailut nam atin ahile, Joyce jong, he u Len, kamu nai pat nang hi kalungset ahitai tin, aman jong lungset thu ahin kil ahin le lan le, amani jong chu ana kilungset doh mong mong tan ahi. Langkhat a Thethem jong hi alunggel agenthei jeh in, hiche chun anao jong hi suhlhah a, ama jong hinkho phamo dehduh man ding ati hitan. Hiche chun doctor ho agavetsah in, hiche chun doctor hon, doctor nu jong, nanao hi lhakhat ham bou vah ahitai, pengdoh vah ding tai, suhlha ta tan atile, Thethem jong anom deh pon, sum ijat nati uvem, nadei jat jat u kapeh ding ahi, kanao hi lungset in neisuhlhah peh tauvin tin, hiche chun aman jong doctor ho jong chun anao chu ana suhlhah peh tauvin ahile, ama jong chu alel dan dan agop jengin, hiche chun aman jong hiti chun hinkho phalou dehduh amangin, ju le sa ho bou aneh in, hiti chun hinkho hi se dehduh amang tan ahi. Langkhat in Joyce le Lelen jong hi akingailutna asang phat in, amani jong hi Joyce nu le pan jong hiche Lelen le Joyce ana kichensah tan, amani jong hinkho nomtah in amang lhon tan ahi. Hinkho nomtah in amang lhon in, hiche amani jong hi mun chom in apotdoh lhon in, mun chom khat hin natong in ache lhon tan ahi. Natong a ache lhon in ahile, hiche chun phat chomkhat jouvin na atoh khop jouvin phat hin ahung kile lhon in ahile, akhosung uvin mi khat ana thi tan. Hiche chun Lelen in jong koi ham athi tia adoh le, hiche Joyce nu le pa hon aseipeh nom deh pon, avanga chun amani jong khosung na ahung doh in phat hin athi chu aga khol lou, koi dang hilou, ana lungset pen u Thethem chu ahin, aman jong chinei ahi tah vanga chun Thethem alungset ni amang lou lai hijeh chun ama jong amitlhi adoh jengin, hiche chun Thethem lhan lang hin, Thethem kivuina lang hin ache in, hiti chun aga lha in ahi. Hiche chun nilhah alen khom ahi phat in jong, hiche Thethem nu toh hin akihouvin le, Thethem nu jong chun Lelen koma chun, Boi, kasukhel lheh jenge, nachunga kabolkhelna jouse nei ngaidam in, kacha hiti chun mihaocha khat toh kichensah teitei ding katin ahile, hiche ajipa in jong adalha tan, hinlah nang nasuhkhelna imacha umpoi, abona kei suhkhel hi, nei ngaidam in tin aseijin ahile, Lelen jong angaidam in, hiti chun amani jong kingaidam to lhon in, amani jong, hiche chun Lelen jong ajinu Joyce chu kipon in langa ache lhon in, hiti chun nomtah in hinkho amang lhon tan ahi. Nomtah in hinkho amang lhon in, kipah tah in hinkho amang lhon in, ji le cha jong ahin nei lhon tan, hiti chun achate toh hin school akaisah in, nomtah in inchen asem lhon tan ahi. Thusim jong akichai tan, hijeh chun thusim hi kasei vanga hi, iti ga sei ding ham, hoitah hi ka explain doh theilou hin, hijongle lungset tah in nangho jong nei kithopi jing jeng uvin lang, like nei bolpeh uvin lang, chule ka o ngeimo hen lang, ka thusim seina ngeimo tong le like nei bolpeh uvin lang, share chule subscribe jong abol nailou hon nei bolpeh uvin lang, aban jongle thusim koi tabang request in bol nom um a, thusim nei seisah nom um le, lungset tah in ka phone number ho jong hin thum uvin lang, chule ken jong kiphalam lou hela thusim chu kan sei jeng thei hi ti chu viewers ho koma kan sei hi, kipah e.